Psalm number 33, chang 12 na hi isimdoh diu ahi. Psalm 33, 33, verse 12, chang 12 isim diu ahi. Pathen thu sim pan taute. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuvin, Pakaiyin agoulu dia alhendoh mite chu anunnom uve. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance, atin, Pathen in athu simdoh ibonchauva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Vannoi leiset a hin mihem tamtah Pathen in eisem uvin. Ahin Pathen in mihem hijat asem lah hin, mi kimkhat hin Pathen aumpoi tin pan alauvin ahi. Pathen aumpoi ti ho jong hi miching mithem, Cambridge University, Oxford University le mun chom chom a doctorate degree hin la ho hijiu ahi. Hihin Pathen hi umlou ahi tin hatah in atahlang tu khanga jong um nalai ahi. Gasei dingin Christopher Hitchens kiti ho, Richard Dawkins kiti ho, YouTube ma navet uva jongle tua jong hi amaho scholar mong mong ahiuvin, Pathen hi aumpoi tia lekhabu sa tahtah jih ho chu hiu ahi. Hijeh hin vannoi a hin Pathen hi umlou ahi tia sei hi lekhathem miching dimset aume ti hi khatnan ikoi nom uvin ahi. Hiche chungchon chun Pathen aumpoi tin mi tamtah in sei jongle Pathen aumna seidoh a mi tamtah aumin ahi. Chulai a gahet thei ding chun John Lennox kiti ho, mathematician ahin, Oxford University a professor hiu ahin. Hiti hin vannoi a hin Pathen um le umlou hi mi tamtah akinel uvin, tahsan thu le science thu in akinel uvin ahi. Eiho chun Bible hi ichoi uva miho koma Pathen um ahila em itia le miho chun ken nang Bible katahsan poi eitipeh jiu ahi. Hia chu Pathen hi aum ham, aumlou ham ti hi vannoi mite tuchana boina lai ahi. Ahin ni le lha thilsem ho ivetna le hin, thil kisem ho hi a design alou jongle hoitah a kisem ahi ti imu uvin ahi. Tekahna bangin leiset hi alum ahi, jan hin Isaiah chapter 40 verse 22 and 28 na leiset alum dan akijih e ti isei tauvin ahi. Cross check bol thei ahi. Ale hiche leiset lum hi hitia mo lum lum hilou hin, hitia hi kipei ahin. Khatvei akipei doh a le hin nikhat ahin. Hia chu kum khat sunga hi ni 365 hitamcha chu kipei ahi. Chuchu nikhat, nikhat, nikhat la kipei a, hiche nisa hi banga le avel a, avel chai phat le hin kum khat itiu ahi. Hiche leiset akipei dungjuia hi lha hin avel kitna, leiset hi lhan avel kitna, khatvei avel chai a le lha khat itiu ahi. Ahivangin leiset kipei pa hi alampi umlou ahi. Train lampi banga khu thih kitoh a, chutah le eiho gari lhaina banga hi lampi kisem a lhai hilou hin, a-ong hom laitah a hitia hi kipei a, ama le ama kipei ahi. Akipei hi kipei manglou ahi, leng manglou ahi. Nisa toh akikah hi inch khat jong, ahiloule neocha khat cha jong hi, centimeter khat cha jong kipet lou a kipei ahi. Hichun avetsah chu, hiche leiset hi ama dondon a um ahipon, asem um ahi, a control um ahi ti hi mudoh thei ahi. Hiche a control pa chu ahin sem chu Pathen ahi ti hi mudoh thei jin aumin ahi. Eiho thinglhang mite hetthei dingin, adang chu hethei pouve tina hilouvin. Tekahna bangin sa le nga inei ho jong, acha hi insung khat in kitha thei ahi. Vatot khu insung len jep tha thei ahi. Uicha iteng le insung ni le thum tha thei ahi. Vohcha iteng le houbung khat tha thei ahi. Bong iteng le khopin kine ahi. Ahin sa jouse hi a size ana kibang henlang, acha jong bong tete, vohcha jong bong tete hi henlang le, pastor pa tour ahung phat le acha tha hah hah ding ahi. Aneopen a sei dinga chu. Ajeh chu acha khat thana dinga chu bong te bep khat samsam jeng ngai. Ahilou jongle, gancha ho jouse hi sihmi tete hi soh kei henlang, bongchal jong sihmi te, Ahcha jong sih mite hi sohkei hen lang le, Christmas phat le, bongchal chu lakh ijat ma tha ngai ding. Hia chu family khat neh ding dol, family ni neh ding dol, ti ho jong hi aum in ahi. Eihon muchi chivo itu uvin, itu teng uva le, chunglanga konin go ahung jun, ahung kehdoh in. Hiti ho jouse hi ivet na le hin, ihaina hu jong hi thingphunga kona haina hu ikilah u ahin. Abona hi ivet na le, nisa le lha abona hi chatmat mup, chatmat mup jeng ahin. Eiho leiset sanga len jojo valpa dimset ahin. Aboncha uva leng lele uva chatmat mup uva, ahivang khatcha hi kitat to lou ahi. Asat adap aumin, chutah le an neh tui don aumin. Abonchan kei hin ana ve, tuvangin, tua katahsa jeng jong hi ana ve leu chun, nang tahsa jong ve leu chun, icha lele thei u hi asem um ahi. Ti chu tunin itahlang nom u ahi. Hia chu Pathen hi aum ahi. Chutah le Hindu hihen lang, Muslim hihen lang, Pathen aumpoi ti ho hijongle, achate naote koma sei chu lekha sim uvin. Chutah le thilpha bol uvin ti. Ipi dinga chu Pathen umlou pipi chu thilpha bol dinga asei u ham iti a le, thilpha nabol a le phatthei nachan ding, thilse nabol a le vangset nachan ding ahi, ti chu hijing ahi. Thilpha nabol a le phatthei naboh thei aum a le chun, phatthei boh thei khat aum ahi tina ahin. Thilse nabol a le vangsetna nape thei khat aum e ti ahin. Hichu Pathen ana hi ahi. Hia chu eiho lah a tahlang dinga dei um chu Pathen aum e ti chu iseisa u ahi. Hijeng jongle tuni hin a Pathen u Pakai hi kha nam mite anunnom e tina dingin a Pathen thudol a kona hin neokhat iga tahlang be nom u ahung hi na hi. Ale tuchun gah ve leu hen Pathen aum e ti chu Muslim hon jong Pathen aum e ti, Hindu hon jong Pathen aum e ti, Christian hon jong Pathen aum e ti, Judaism hon jong Pathen aum e ti, Pathen aum e ti hi tama tam hi chu. Ahivanga Pathen aum e ti hi tamtah inei vang uva hi, Pathen tamtah aum e ti um intin, Pathen khat bou aum e ti um kit ahi. Pathen aum e tia phochen ho jong kitoh lou ahi. Ipi jeh ham itile, inkote ho, Hindu ho bang chun, pantheism, ahilou le panentheism ti chu. Pan ti chu all, en, in, theism, tahsan ahi. Ima jouse sunga hi Pathen um ahi. Mongphung sunga khu Pathen um ahi. Ahilou le Pathen chu mongphunga kona kiphong ahi. Bong sunga khu Pathen um ahi. Ahilou le Pathen chu bonga kiphong ahi. Gula khu Pathen um ahi. Ahilou le Pathen chu gula kilang ahi. Chuchu panentheism ahi. Hia chu Hindu hon atahsan u hi Pathen tamtah sim jou lou, a crore a hi Pathen um ahi ti atahsan u ahi. Amahon jong Pathen atahsan, eihon jong Pathen itahsan u. Ahivanga chu i Pathen u kibang lou ahi. Ipi jeh ham itile amahon atahsan hi thil jouse hi Pathen ahi tiuva ahou jeng u ahi. Sampi jong hou thei, nisa jong hou thei, si jong hou thei, mongphung jong hou thei, gul jong hou thei, jong jong hou thei, abona chu amaho dinga Pathen hung kisoh ahi. Amavang, eihon itahsan u chu, hiti ho jouse chu Pathen thilsem ahi tia, Pathen aum e ti ho jeng jong chu kitoh louva, hilai chu kilheng chil kit ahi. Akilhen chilna chun, Pathen aumpoi ti ho group khat ahi. Pathen aum e ti group khat lah jong chu, Pathen tamtah ahi ti ho chu achom a mai tai. Tun Pathen khat aum e ti ho. Muslim hon Pathen khat aum e ti ahi. Christian hon Pathen khat aum e ti. Ahivang ikitoh lou ahi. Muslim hon ipi dinga Pathen khat bou seh me, one God ati u ahi. Allah ati. Eihon Pathen khat aum e ti, ahivanga ikitoh kit lou ahi. Ipi jeh in? Ajeh pen tah chu Jesu Christa jal ahi ahi. Hia chu Jesu Christa chu mimo ham, mimo ahipoi. Eiho hin Jesu Christa hi vana kona Pathen chu mihem hung kisoh a, God man, Pathen mihem ahin, tonsotna Pathen mihem hi ti chu. Jesun eingailut nau akidan dan chu, mihem jong hiding, Pathen jong hiding, tonsotna um ti chu. Eiho gel a chu vana kinungle a mihem adalhah ham, itiu. Ajeh chu, akikhetna maha jong, tua jong um nalai, ahung kum kit phat imu diu ahi. Ahilou jongle, akhenbeh nam miten amu ding ahi ti. Jesu Christa Pathen chu mihem hung kisoh ahi tia itahsan u ahin. Inkote ho, akhamul ho ti taute, amahon atahsan u chu, Jesu hi themgao khat ahin, ama bana chu Muhammad hung ahin, hia chu Jesu hi Pathen ahipoi. Abraham tobang ahi, Mosi tobang ahi, tia hi alah u ahi. Hia chu, eihon Pathen ahi, itiuva itahsan pau hi, midang hon, Pathen ahi, ati lou ahi. Hiche a chu eiho ikitoh thei lou ahi. Hia chu Pathen aumpoi ti sese group khat, Pathen aume ti sese group khat lah a, Pathen tamtah ahi ti ho chu idalhah uva, Pathen khat sese ti ho lang chu ivet uva le, i Pakai u Jesu Christa eipompi lou ho toh chu ikivop lou uva eiho hi Jesu Christa hi Pathen ahi tia pom ho, tahsan ho chu ihiu ahi ti chu iga tahlang masat u ahi. Hiche la hin, hiche itahsan u Pathen hi itobang bang ham tile, eiho seijou jai chi hilou ahi. Pathen hi explain kibol thei lou ahi. Pathen chungchang chu onkhon explain abol thei a le, Pathen hilou ahi. Onkho joh chu Pathen hiding ahi. Hia chu Pathen chungchang hi chilchetna mi idoh uva le eihil thei diu umlou ahi. Amavang Pathen chungchang chu nangma het khamkham a nahet lou uva ahile, na lhagao hinkho boi kit dinga um ahi. Pathen hi Psalm number 139 isim uva le, thil jouse bol thei hatchungnung Pathen ahin. Abana chu mun jouse a um Pathen ahin. Chutah le thil jouse he Pathen ahi ti chu imu uvin ahi. I Pathen u hi, banner a itah u. I Pathen u hi, itobang Pathen ham tile, Christopher Hitchens hon aumpoi ati pa chu ahipoi. Exist ahi. Chutah le mi tamtah in Pathen tamtah aume ti pa chu ahipoi. Chutah le mi phabep in Pathen khat bou in ama chu Mohammed ahi ati pa chu ahipoi. Eihon itahsan u hi hingjing Pathen, Jesu Christa hung kilang pa chu eihon itahsan u ahi. Amapa chu eihon ilungthim uva sei diu chu Pathen chu koin asem ham iti diu ahi. Pathen chu who created God? Pathen chu koin asem ham tia nadoh laisea chu wrong question ahi. Eiho thudoh kithem chu. Adam le Eve ana lhemlha chu anu ham apa ham tia thudoh kibol te chu. Calvary Cross a thingpel chu gelthing hei gangpi thing ham tia thudoh bol ngam te kihi chu. Umdan chu kati. Dohmo chu hilou, ahivanga idoh a phachom jong hilou ahi. Hia chu Pathen chu koi sem ham ti hi minu mipa tamtah jongle hen question hi um nalai ding ahi. Amavang hiche question chu question dihlou ahi. Ajeh chu tubangin lai houna muna nache a, song ham, thing ham khat Pathen lima asem hiche Pathen hi tia ahou uva le chun, hiche Pathen hi koi sem ham nati thei ahi. Ajeh chu, hiche chu akisem ahi. Song chu mi khat in asem a thao aganu ahin. Who created this God nati thei ahi. Amavang chu, eiho hatchungnung Pathen chu, who created nati pettah a chu question chu invalid question hi paipai ahi. Ajeh chu ama chu self-existent, ama le ama um jing ahi, ti pa chu ahi. Ama le ama um jing a kichai louvin aman hatchungnung Pathen ahin. Bolmo khatcha umlou ahi. Bolmo khatcha neipoi ti mana chu adop jou lou ding song asem thei dem ti question jong invalid question hi kit ahi. Eiho question hi chom chom hi chu, thinglhang pa question hi ti dem khat hi, aha thei um ahi chu. Ahivanga chu, ikhol a le chu doh dinga jong hilou ho, ahin nom jiuvin ahi. Lha le nisa abona sem a, van thamjol alet dan dan hi, rocket leng hen lang, a speed jong chu light speed. Tekah na tui la ham, hoilam khat a, phai ham khat a, switch on ahile, eiho koma, ahiloule Lamka ham hoilam khat a chu second khat kah a hung lhung ahi chu. Hiche tobang light speed na chu rocket alen a jongle kum 10,000 leng jongle van thamjol hi abonchang keiya hi akhol jou lou ding ahi ti chu. Hichan gei len sempa, ahsi le lha ho jong akhom umlou hela tungpa, leiset jong a driver umlou hela lhaisahpa, nisa le lhathah abona sempa, hichu chu hatchungnung Pathen ahin. Hichu chu eihon ihoupau ahi. Eiho ivangphat nau hi Pathen dihtah a ikihou khau ahi. Missionary ho ana hung lou hihen lang, Christianity ahilou jongle Bible toh kitoh lou hou dang ana um jongle ina lah diu ahi. Ana lakha leu hen tua ihou hi Pathen dihtah pa ihou kha lou maithei. Hatchungnung Pathen ahi jeh hin bolmo anei pon, bolmo khatcha anei lou ahi. Chulai hi tahsa jong abona aman asem ahin. Gu ho jong asem a, gu ho hi phe beh ahi chu. Tekah na polanga sagu khat toh saphe khat khu suto ti beh lou ding chu. Savun khat toh saphe khat khu gasubeh ti beh lou ding chu. Ahivanga chu Sam lekhabun asei chu, keima hi Pathen in kapen masanga pat a eihetna kikilmat kahi, tia ana sei ahi. Pathen in ipen masang uva pat a eihet uva eisemdoh u ahi. Hatchungnung Pathen ahi jeh a eisemdoh ahin, tulai a ikingaina diuva deium pen chu Hatchungnung Pathen ahi. Jan hin taona lamkai hon aseiyuvin, thal le hema kisong jong aume. Amavang Hatchungnung Pathen a ikison diu ahi tin. Dih ahi, kipa um ahi. Athal le hem, hiche mana chu athal le hem lam talou ding, volunteer ho jong um talou ding tina hilou ahi. Mihem in ibol thei sun bol ding ahi, amavang ikison nau chu Pathen hiding ahi, tina ahi. Abangin Pathen a ikimoh son uvin, imoh um uvin ahi. Nilhah le khun kaginchat dan a hi jan hi chun bong khat akithat in. Nilhah le hin neh le chah tui le kilom ahi. Amavang Pathen in agong nante kiti henlang kitao nilhum ken koima chan kihon da le ani min lou ding ahi. Ahon um ngai. Hijeh chun mihem hi ipanna ding um ahi. Hichun Pathen hi ikisonna diu hin mihem in pan ilah diu ahi. Abang teng le hin mihem a ahilou jongle lam chom chom a inam sung le ihoubung le ikhosunga hi Pathen hatna songlou tama kitam ahi. Ama hatna kisong, sanpem pum jeng u, an kochauva, ahilou jongle sum le pai hile ninglhingset, anop nop vo, anop nop chunga thutan, nop nop sei, chomkhat jouva ivet ivet na le, go mang keiya, achai chaina a, jeep le car a tou jong, tou mo hela jong mi um da lou ahi. Abang chu numei chapang neocha hijeng jongle, meithai chaga hijongle, Pathen a kisonga, houin a taova, Pathen bela, gep bet bet na, pang pang panga, achaina a, officer te hung kisoh uva, alhang sunga dinga manchah phatah tah, tamtah um ahi. Ipi jeh ham itile, Hatchungnung Pathen chun, vannoi leiset le van thamjol jouse sempa Pathen chun, nang insung jong asem jou thei ahi. Ama chun nahinkho jong asem jou thei ahi. Kuki nampi jong asem phat thei ahi ti hi itahlang u ahi. Hiche Hatchungnung Pathen chun inam u jong asem phat thei ahi. Amavang ikiletsah uva le Hatchungnung Pathen chun inam u jong asuhchimit thei nalai ahi. Ti hi itahlang nom u ahi. Jan hin Canaan gam a tribe anim ho, nam anim ho aseiuvin. Nam sagi ho chu ivet na le chun, chuche lai pettah chu nam sagi ho chu ahatna hat ahi. Amavang tukhang a hi, hiche tribe ho, nam ho chu um talou chu. Nam sagi ho chu vannoi leiset in umlou hita chu. Ahivang Israel chu um nalai. Ipi jeh ham itile Hatchung Pathen houte Israel te chu Pathen tuchan a avenbit ahi. Hichun kahat nai, kabol thei nai, kapao thei nai, thal le hem kanei nai tia, eiho hi kimoh sunsun ding ahipon. Ikison nau Hatchungnung Pathen ahi ngai. Jan hin separate administration thu pastor ho jaum tah lamkai hon lungna chimset set in eiseipeh uvin ahi. Amaho kona ingai u chu ipi ham itile, Amit Shah in hithei lou ding ahi ati. Amavang constitutionally hile ipi le hithei ding ahi, itao diu ahi ati. Chuche le chun Pathen in Amit Shah jong lung akhel ding, imu diu ahi ati chu. Hi ahi. Ajeh chu ihou Pathen hi Amit Shah sempa chu ahi. Eiho jouse sempa chu hi ahi jeh a chu, hiche Hatchungnung Pathen pa hi ihet lou uva le, Hatchungnung sanga hatmo khat a ikingap kha diu tijat um ahi. A Hatchungnung pa hi i Pathen u ahi jeh a chu, i Pathen u Pakai, hiche i nam mite ihiu hi ivangpha uve. Eiho banner a chun lunglhaina atin. Hiche Bible a chun nunnom atin, English a chun blessed atin, blessed is the nation ati chu. Anunnom chu. Tulai pao a pao dong jep in kisei le avangpha tina hi chu. Mi vangpha ihiu chu. Hichun tulai tah i nam sung uva ivet na le chun mihem hina vang chu lunglhahna thei jong um jia chu. Ivet na le chun abang bang teng le hin kinahna ding ahilou jongle beng ngah ngah ding atama tam ahi. Amavang Hatchungnung Pathen inei laiseuvin Pathen chu eiho dinga apan pouva le koi ham eidou thei ding ti pa hi tunin isulang nom uvin ahi e. Nahinkho boi tah jong, abang hi athi dih dih jong, drugs a thi kigo, thil chom chom a thi kigo jong, Pathen in asem phat phat le, vannoi pumpia mi minthang pen a asem thei. Hiche Pathen thahatna pa hi imu chen lou uva le, eiho thahatna kison diu. Eiho thahatna kison ma ikinep lou uva le, thilha sanga ikison kha diu ahi. Eiho hi aboina hi ipi ham tile, tahsan thudol a jong hi dammo veiset ahi jongle hin, alhangpia chu eiho hin taona iman uva, adamlou le hospital a ipui uva, adamlou a le kokta ipui u chu. Lilong a ipui u chu. Khut lam ve ho koma. Adihtah chu hung hung ding, taona achai ding khat khu hung hi ji ahi chu. Hiche jouse chu ipi dinga um ji ham tile, eiho hi Pathen a hatchungnunga kisong lou a, i Pathen u hi strongest ahilou le omnipotent, hatchungnung Pathen ahi ti itahsan lel jeh uva, eiho le eiho a kingap uva, thil chom chom a kingap phat u le, nam a dinga vangsetna lhung thei ahi ti hi tunin iga seinom uvin ahi e. Chule Pathen natohna hile, Pathen vahchoi lasahna hile, ipi lam, ipi lam hile, ikingainau hi Pathen ahi ngai ahi e. Hatchungnung Pathen ahi ngai ahi. Amavang i Pathen houpau hi, hiche hingjing Pathen hi ahilouva, thil chom chom hi Pathen a imu khah uva, ihou khah uva, ivangse thei ahi. Ajeh chu Rom bung 1 a asei chu ipi ham tile, amahon mu chu muvin, he chu aheuvin, amavang Pathen ahina bangin ahoupouvin, hiche thilsem ho ahou tauve. Hijeh chun God gave them up. Pathen in amaho hi apehdoh ahitai. Ipi ti apehdoh ham? Nisa chu asempa houlouva anisa houva, thilsem ho chu asempa houlouva ache ahou jiu chun Pathen in amaho hi apehdoh ahitai ti chu. Hijeh chun jou khat tou le hingjing Pathen, Bible a ijih jih uva isim sim vang uvin, ihou Pathen hi hatchungnung Pathen ana hi khah lou ding hi, nam a dinga tijat umtah khat ahi ti chu isei nom e. Abana chun omnipresence, mun jouse a um Pathen ti chu. Ken kana gel a chu microphone sunga Pathen um de o, um dan chu. Ahilou le, ebu sunga Pathen um ahi de o, ti ho kana gel ji chu. Ebu sunga Pathen um ahipon, microphone sunga Pathen um ahipon, phone sunga Pathen kijep lut ahipon, ichi china hi CCTV banga Pathen kikoi ahipon, Pathen hi len ahi. Van thamjol lenpi tah sema ama chenna ding hi, van chu atouna hin, leiset chu akengto ngapna ahi ti chu. Mi khat pa taona man kithipsah a, choh the tho, Pakai, van chu natouna hin, leiset nakengto ngapna hin, twikhang len ati le sei ding hetlou chu. Nakhut cham kong he, amo ati e ti chu. Abang teng le hin, over smart jong hi, bui a bui chu. Bible ivet uva le Pathen chun, mit tenin vannoi leiset aven, nakhut kamtong sunga nalhaving in, namaivah neisalvah in, van chu natouna, leiset chu nakengto ngapna ahin, ti ho jouse imu ahi. Ahin, adih chan a sei ding chun, Pathen chu hiche tabang picture chu kahi khel lou mai thei, ajeh chu Pathen chu lhagao ahi. Eiho hetthei ding tah a chu eimu e, aban tha na um e ti hetthei na dinga, eiho level a, eiho hetthei na dinga hung kijih in ana lau tin. Mun jouse a um e iti na pen u chu ipi ham tile, ama van thamjol jouse sem lenpi tah ahi a chu a-angsung ngan ahi. Lha sunga alen lut uva jongle Pathen a dinga a-angsung ahi. Pathen ana um ahi. Ahivang lha sunga chu Pathen chu neocha khat ana kisem hilou ahi. Pathen chu lhagao ahi. Aumna chu mun jouse a alu ahi. Tuin Elon Musk holoi in space, Mars a chen ding agouvin, Donald Trump toh hathu ana kithu lhonin ahi e. Lha sunga lenlut nau chu 1969 ahin. Neil Armstrong holoi in lut masa ahiuvin, ahivangin America te ho le Elon Musk ho sanga lha sunga lenglut masa chu Kuki te ahi. Ajeh chu Khupting le Ngambom ana umsa ahi. Thingjabong jong ana lhamsa u ahin, hijeh chun maimai kihilou ahi. Ahin, nungah gollhang hon competitive exam a nana jih lou be diu ahi. Najih u le na fail le diu ahi. Iga tahlang nom chu ipi ham tile, tua hi lha sung ti talou a mun chom chom a chenna ding hol mi dimset ahi chu. Ijemtia Third World War ama jongle, hoilam khat a chu lengtou gu ahi chu. Ahilou jongle, lam chom chom a program chom chom nei. Ahin Elon Musk holoi hi henlang, akoi hile, lha sung hile, Mars hile, ipi ipi planet chenna thei ama alenlut jong Pathen ana um ding ahi. Pathen chun coat ana kia ana um ding ahipon, a-angsung ahi jeh ahi. Tekahna bang hiche kakhut a hin, simi khat um henlang hile, hilanga che jongle onkhu um ding ahi. Hilanga che jongle onkhu um ding, hilanga che jongle onkhu um ding. Noi langa che jongle kale hile kichai ahi. Simi chu kei a dinga chu ka-angsung ahi. Onkhu chu aning a kah hi umlou ahi, duty apoh lou ahi. Amavang chu ka-angsung laitah a chu, simi chun, katina jouse onkhu um e ati ding. Pathen hi hatchungnung Pathen, mun jouse a um, space jouse a hi Pathen ama angsung ahi jeh in, mun jouse a um Pathen ahi. Hichun abang tengle lou langa iche uvin, Lou lhou a iche uvin, ilhanmol u atamjo, twi le phai a itobang ham kahepoi. Kho jouse jong kahe dehpoi, ahivang lhanmol atamjo hi, lou ikona le, khomol ham khat akoma um ve to. Che lang le hin, khoh lou, hung lang le hin, khojin chip chip phat le lhanmol in to kon le khun bui chu. Lou langa pat na chu hung uva hi love song hung kisa ji chu. O he Chongboi ho hung kisa a. Lhanmol a hung gei kona hi la number akhel chu. La deilhen number 44, Zion chate hung kiti chu. Hia chu lhanmol sung sese a chu Zion chate ahin sa a. Tah kho vet ji jeh a kang khat tou mu te dinga chu got ahin. Amu lou phat na lhanmol ahin khel phat na chu la number akhel kit na chung thang van jol a tapat kit. Ipi jeh ham itile eiho lah dan a hi Pathen hi mun jouse a umlou ahi. Pathen hi mun jouse a umlou ahi. Hia chu ahi nai, mihem hina a BP nei, ahilou le thisan nei, ahilou le lungthim nei hi jeh u chun mihem chu ameidoi jep um intin, mihem chu ahangsan jep um nai. Pumkia kichat lou ding tin hilou ahi. Amavang eihon ihet them diuva dei um chu i Pathen u hi mun jouse a um ahi. Front line a jong um, front line lou a jong um, mun jouse a um Pathen ahi. Ahile, eiho lah seh seh le Mizoram a jong um ahi chu, Kerala a jong um ahi chu, America a jong um chu, Korea a jong um chu, mun jouse a hi Pathen um ahi. Ti hi tunin iga tahlang nom e. Achuti lou ahile, Pathen hi mun jouse a Pathen um ahi ti hi nahet them lou ahile, domesticated God nahou ding ahi. Domesticated God ti chu, Pathen chu nangma umna mun seh seh a chu, gancha banga pot theilou khat, hilai bou a chu Pathen um a nagel kha ding ahi. Chuchu domestication of God ahi. Doctor Lamon article khat jong ana jih. Hichun Pathen hi mun jouse a um ahi ti nahet chen phat le nakilhap lhah ding ahi. Ajeh chu Samaria numeinu le Jesu kihoulim a jong chu, masanga chu mol chunga taona naman u hin, tuvangin hoilai hijongle Pathen chu mun jouse a, ahouten lhagao le thutah nahou diu ahitai ti. Hichun ehbu a jong, lupna chunga jong, loubu a jong, America nache jongle, no problem, Pathen um ahi. Tekah nan Pathen in mihem apui dan kiti henlang hile, masanga chu Israel gam a khu Pathen thu ahatna ni hat chu. Ahung kisugenthei phat uva hi Asia Minor ti chu tua Turkey gam, tulai Turkey Syria chi lai. Turkey gam a khu um a, abana chu Europe gam a lutna, Europe gam a kona America lutna, America kona South Korea lutna, tua hi China lutna chu. Ana ve leu hen hiche nam ho hi Israel hi tahtah, chutah le hiche ana chena ho England gam hi tahtah, America hile, Korea hile, China hile, akhangtou lou khat cha umlou ahi. A Pathen u Pakai hi kha nam ana hina pau hi ivet na le hin, vannoi a aminthang ngan ahi. England gam chu neocha ahi tiu ahi, kache khapon. Neocha ahi vanga vannoi a, vannoi thang ahi. Israel gam hi neocha hin Manipur sanga len jep maimai hin vannoi thang ahi. South Korea itiu jong hi North East sanga neo jo mai thei in, gam neocha hin avan vannoi thang ahi. Hiti ho jouse ivet na le chun, alet aneo hilouvin, Pathen chu Korea jong, England a jong, America a jong, China a jong, mun jouse a um Pathen chu ahin, chuchu ihou ahi. Nabol khel lai le domesticated ti chu, na in a uicha, vohcha, nakhum tup banga, hilai chu nakhum tup ma, hiche lai chu Pathen aume, nati ding chance um ahi. Hiche chu nabol phat le, Lighthouse koma mandil a, hilai hi Pathen um ahi. Hilai hi Pathen kiphong ahi. Mongphunga Pathen kiphong ahi, ti toh hung kilou ji ahi. Hichun tuni hin, hatchungnung Pathen ahi seh louvin, mun jouse a um Pathen ahi jeh in, Pathen koma kipa thu jong isei diu, iche le ivale neosea uva hiche Pathen toh ikivop diu ahi ti hi iga tahlang nom u ahi. Abana chun thil jouse hesoh Pathen ahi. Thil jouse hetsohna Pathen chun hetmo neilou ahi chu. Ahetmo mong mong umlou ahi. Hia chu vannoi leiset kisem masanga jong ahet. Mi tamtah in asei chu, Pastor pu, Pathen in ima jouse ahetna ahile, Satan in chonset abol ding ahet kiu kiu chu ipi dinga sem ham, ti chu oimona kipe chu. Ahile Pathen chun namelma ngaidam in atia, ipi dinga Satan angaidam lou ham? Theological question ahi. Pathen in namelma ngaidam in ati hi, Satan chu amelma hi, ipi dinga ngaidam lou ham? Theological question tamtah um ahi chu. Ahivangin Pathen in ima jouse ahet ahin, ahet jeh a chu Mihem ho, chutah le Satan hile koi hile free will ti chu ama ama deilhen kilhen thei dinga hi Pathen in asem ahi a chu. Satan in adei tah a kilhen a chonsetna la hi Pathen in alhep hilou ahi. Ale, hiche Pathen direct a challenge bol pa chun mi tamtah lhepna alhahsah a chu founder of sin ti dam chonset hin pudoh pa chu Pathen direct a confront bol pa hi ama chunga hi justice kibol hi. Hiche justice chu ipi ham tile punishment, gotna kipe ding ahi. Adang mihem ho jouse ichonset u hi, chonset pudoh te chu ihipouvin, ahung kipudoh sa kona chonse hi jeh uva ngaidam ichan thei u ahi. Ahin pudoh pa chu Pathen in achunga gotna apeh ding. Lungset them Pathen ahi a kichai hilouvin, thangtom Pathen jong hi ahi. Justice God, thudih thutah a Pathen ahi a chu. Hiche hin pudoh ama challenge bol pa, alenggam challenge bol pa chunga chu, thudih thutah a na atoh ding jeh a ama chunga hi gotna lhung ding ahi. Ti jong chu iga koi be u ahi. Ale ijakai hen tuni ikikhop diu ho jong hi, langkhat a sei dinga chu Pathen in ahetsa ahi. Ahet louva thilsoh khat jong umlou ahi. Pathen hin thil jouse ahet ahi. Tubangin football, janlhah a football kichem henlang, mi khat in ve lhung kei henlang. Tuni le hin, chimama chu kitha play henlang, kive henlang. Kei chun kavet lou lai. Kaloipa chun ana vetsa ahi. Kavet hon a hi kaloipa hin, abona ahetsa ahi. Abona ahetsa ahi. Kei a dinga chu kahet lou ahi. Pathen a dinga thil jouse hi ahetsa ahi. Chuchu kidong dong leu hen, question jat jat hung doh ding ahin. Question tamtah hung ding ahi sei hipon. Tu chunga hi chulai kiman uva le khat le ni chun Pastor Haopu jong iheuvin, Pastor Helun jong, chutah le laiya Pastor S. Amang le Pastor Joseph le dang dang ho jong hi first time a kimuto jong tamtah kium ahi chu. Chutah le kei jong hi kimkhat dinga chu amasapen a neimu mai thei chu. YouTube ma lim kamu in, tuni atahtah ahi ti jong khat le ni um ahi chu. Tunia eimu ho hin, Tuilaphai area a eimu khalou ho sanga chu neihet mama u ahi. Ahivanga chu kei eihet jo chu, tu chunga kimuto uva ho sanga eihet jo chu, kaumna houbung hon eihet jo u ahi. Kaumna houbung ho chun, nangho het sanga eihet jo u ahi. Kaumna houbung hon eihet sang uva hi, ka inkoten eihet jo u ahi. Ka inkoten eihet mama u ahi, houbung mite sanga. Ka inkote sanga chu kajinun eihet ahi. Kajinu hin kaphatna jong ahet, kaphatlouna jong ahet. Ahivanga chu, kajinu sanga ken kakihet tamjo chu. Kajinun ahetlou tamtah ken kahet um ahi. Kajinun abang tengle eipachat kei. Ahivanga eilaima kihilou. Abang tengle ijinun i-oimo thim, eila langa thilpha kibol bol jeng jong um ahi chu. Hijeh chun kajinun eihet sanga, kei le kei kakihet hi tam ahi chu. Kajinu hetlouva thilse tamtah kaboldoh maithei. Kajinu hetlouva thilpha tamtah kaboldoh maithei. Chuchu kei le kei kakihetna ahi. Amavang, kei le kei kakihet sanga, Pathen in eihetna sang jo ahi. Pathen in eihet jo ahi. Hijeh chun tunia hi ima jouse hesoh Pathen inei pau hin, nagentheina, nalhilonna, abona he chu Pa Pathen, hingjing Pathen hung hi ahi. Abang chun soma khat itoh uva le, houbung kivaihomna adihna dinga chu receipt sa ngai ahi chu. Abang chun receipt akisa lou le, houbung tumkeh kiu jong kium ahi chu. Ahi nai, houbung kivaihomna receipt sa ding ahi. Amavang chu, houbung lamkah naphongdoh hih jongle, Pathen in ahetpa chu dei um ahi chu. New Lamlen kum laiyin, New Lamlen a houin in isah u chu, crore 6 le keh a isah u ahin. Alut nia chu crore 6 le keh ahin. Bat chu crore 2 um ahin. Abona chu crore 8 a isah u ahin. Asunga sound system jong chu 25 lakhs man kitoh ahi. Ahile chulai a chu pastor kihin tin, chi office a chu kaldoh a itoh a le, lhachanu, chowkidar nu, akilut popo le hung in tin, Pi Ngailhing Guite ahin, ama meithai ahin. Ei chu la ilhuhsa, bang le thusa lasa, computer a kitoh, ilungkham jeng a ima le ama chu, cha hin dom in tin, thi khen keng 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 tin hel in tin. Mai lhai sel ahi chu. O, ka ochat ahi chu. Pastor pa in chowkidar nu lhagao hinkho ka ochat ahi chu. Abang tengle lhagao hinkho ti tengle, Kei sanga ka chowkidar nu, ka usher nu joh lhagao mi thei nalai. Pastor hi mana chu akilhagao mi kun kei jong hilou maithei. Excuse a kanei vang hipon, admit kabol ahi. Pastor kihi jongle, i church member ho sang i lhahsam nikho em tia kaga sei thu ahi. Ale cha chu ipi um em tile, hiche lhachanu lungthim le lunggel ho chu Pathen in ahetpi ahi. Chowkidar hi vang chu kipah tah a na atoh thei chu kalunglhaipi ahi. Tahsa thua sei dinga chu lam chom chom a kiletsah thei ahi. Amavang ka chowkidar nu kipa dan kaphah jou lou ahi. Hia chu abang teng le hin eiho hi a level hi vetna le a protocol, a title a kive a kihing ji hin, amavang Pathen in avet hi ipi ham tile Pathen in asung lang avet ahi. Hia chu Samuel in thaonu dinga chia chu Jesse chapate, Jesse in chapa sagi agoldoh a, thao anu gotna le theilou, chuphat na aget channa pa David akoudoh a le chuchu anu ahi. Jesse chun achate lengvaipo thei dinga chu pasal sagi chu qualified ati hin, a list a David jaolou ahin, amavang Pathen list a chu David chu number one ana hi kha ahi. Hia chu houbung sung le khosunga meithai chaga ham, IDP galjam ham, koi ham, ibonchauva hi Pathen in eihet u ahi. Ilunggimnau, ikhuisatnau, idei ingai u hi Pathen ahi. Pathen koma itao diu ahi. Mun jousea um, hatchungnung Pathen koma chu nadei nangai nathum tengle aman nahetpi ahi, ti hi tunin iga tahlang nom ahi. Tuta Kuki Zo chaten ingaichat u separate administration ahi. Tuta dia dinga janhia thusei ho a kona ijah u chu lamkai ho anompoi. Ajou ang chu chat khat kamun tin, separate administration imu a le Kukite kipah ding, Naga ten oppose abol ding, Meitei te gal abol ding. Sixth Schedule imu a le khuti ding khati ding ti chat khat um ahi chu. Hia chu eiho dinga kidoi chu Sixth Schedule ham khat hi chu. Ahi chong chu mu le mulou kihelou chu. Ibobi in. Sadar Hills idel laitah uva, lhum lama nisa soh jongle Kukite dingin gam leiset thu hi phachom ponte, atipa chun, hiche seipa chun akamchang tah le ama vaihopna noiya district tamtah eipeh thei uva le, tua Amit Shah in hithei ponte tipa jong hin akamchanga SA jong eipeh thei u chu. Ahi chu ingaichat u hi Pathen in ahet ahi. Amit Shah in he hih jongle Pathen in ahet ahi. Modi in he hih jongle Pathen in ahet ahi. Hia chu thil jouse hesoh Pathen koma Kuki nampi taona a phatah a ipan u hi lungdam umin Pathen in eiho jong jante ti hi itahsan nau iga phondoh ahi. Amavang chu Kuki nampi taona ti mana kiletsah ding lou ahi. Kei nga vei kache tai, kei som vei kache tai, tia iche kit uva le mi hi ipi ham, eiho hi groupism ihi kit diu chu. Che chu kipah um ahi. Som vei che hong kipah um ahi. Ni 40 taona mang hong kipah um ahi. Alhasam jong um ahi. Alhasam lou jong um ahi. Amavang ideipen u chu ihung nau hi Pathen koma tao ding ihiuvin. Amavang khat le khat kikah a, atamjo, alhomjo seina ding hi behseh lou ahi. Sei jong chu chonset hilou ahi. Amavang ideipen u chu Pathen koma idei ingai ilhut diu pa hi dei um ahi ti chu iga seinom uvin ahi. Hiche Pathen hi kikhel ti neilou hi chu, immutable ti chu, kikhel theilou hi chu. Malachi bung 3 chang 6 chang 7 lang ivet na le, "I, the Lord, do not change," ti chu. Keima Pakai hi kakikhel lou ahi. Kikhel lou ti chu, ha jong not lou, sam jong pot lou, ata kikhel lou um tina hilou chu. Ajeh chu Pathen a dinga chu update abol ngailou chu. Eiho hi, i phone ho jong hi update bol ngai chu. Play Store ham ipi ham a hi ilutna update ibol lou a le, ki update hi chu. Hia chu hitia chu update kibol to peh hintin, ahivang Pathen chu update akibol ngailou hi. Tua pat hin kum 70000 um jongle, hiche phat na chu Pathen chu ima jouse a dinga perfect hi jeng ding. Kikhel lou ahi. Abangin isei u chu powerful prayer. Taona thanei tah itiuvin, isei jiuvin ahi. Taona thanei tah aumpon, phatthei hin boh pa joh chu thanei ahi, asang pa joh chu thanei ahi ti isei nom u ahi. Pathen hi kikhel ti neilou iti chu, ama hi ahi hi a hi hi jeng a, abang hi hi jeng ahin, itaonau hin Pathen lung akhel ham, itaonau hin eiho ikhel u ham ti pa hi. Eiho gel a hi Pathen hi ikikhelsah uva igel. No. Onkhon Pathen akikhelsah joulou. Onkhon akhel thei, alung akhel thei Pathen chu Pathen hilou ahi. Pathen chu ahina ngai ngai a um ahi. Ama lungdei a natao khah phat le, nataona kisang ahi. Ama lungdei naho khah lou le kisang lou hi jeng ahi. Hijeh chun nangin Pathen lung hi nakhel thei ahipoi. Amavang ama lungdei chu ihol diu ahi tina ahi. Exodus bung 19 chang 5 chang 6 ivet uva le, Mosi koma chu Sinai mol a chun Pathen hiti asei chu. Pathen namlhan theng nahiu ahin, gamtip gam hi nalo diu ahin, leng thempu nahi diu ahi, ti chu Israel te koma ana sei ahi. Mosi koma asei chu Israel mite ho hi kanamlhan mite, my people, chosen people, chutah le leng thempu, priest of the kingdom, leng thempu, ti chu. Chutah le namtheng ati chu. Namtheng tah holy nation nahiuve ti chu. Israel te ana kouna le ana houpina ahi. Hiche bana chu ivet na le hin, First Peter bung 2 chang 9 apat chang 10 ivet na le, Peter lekhabun ipi asei em tile, nangho hi houbung ho asei ahi. Nangho hi masanga chu nam mite hilou nahiu ahin, tuvangin, Christa vangin, namlhan, leng thempu, Pathen gou lo ding ho nahiuve ti. Hichu, chuteni Bible chang chu isuhtoh ahile, Old Testament a hi Israel mite hi namlhan hiu ahi. New Testament a ivet na le houbung mite ho hi namlhan hiu ahi. Rome bung 9 chang 6 a pat a isim tou a le ipi kijih em ati ahile, tahsa dol a Israel hi hi Israel ahipoi. Abraham chilhah nahi man a chu Israel nahipoi. Chutah le, goulo dinga chilhah chate nahi man a chu Israel nahipoi. Koi ho chu ham, tia ahin sei a khun ivet na le hin, Jesu Christa tahsan a houbung a um ho hi, amaho hi Israel nam dihtah, namlhan theng ahiuve ti. Hichun tuhin houbung a i um u ahin, Pentecost nikho a kona keima mudol in, abangin houbung hi Old Testament a pat a kipan ahi ti. Keima mudol kasei hin, nalunggel toh kitoh lou jongle, encounter a neilahpeh lou ding. Eiho a boina hi, mi khat in sermon abol a, mi khat thu asei a, ama lunggel toh kitoh lou le, video khat asem a, encounter bol peipei hi boina hi. Koima chan ama min jong pan lou, koima chan ama ministry min jong pan lou, min sermon adeitah a kisem chu, ama lunggel toh, ama pomdan toh kitoh lou a le, verses a YouTube a kikoi peipei chu. Hicho jong hi social media ithip lou nau ahi. Viewers holna le subscriber holna tabanga, pastor tamtah le houna tong tamtah ita kisututu jing verses tah kibol chi. Kei thusei jong mun khat mun ni a kamu ji. Ahivangin social media le, ahilou jongle media ethics in aphal lou ahi. Hicho hi gamdang hile FIR ikibol to diu, jail ilut thuthu diu ahi. Umdan chu kati ahi. Hijeh chun iga seinom chu ipi ham tile, kei muchan a chun houbung hi Pentecost nikho a kipan ahi. Hijeh chun Pathen in anamlhan ati pa hi houbung a Jesu Christa jal a hung kiloikhom a houbung mite ho hi Peter sei dungjuia, nangho hi namlhan theng nahiu ahin, leng thempu nahiu ahin, Pathen gou lo ding nahiuve, tia eisei uva le chun, ivangpha ahi, ivangpha uve, Pathen chate ihiuve tia John in asei khu tunin igeldoh uvin ahi. Rome lekhabun ipi asei em tia le, Rome bung 9, bung 10, 11 khu ivet a, Israel le Israel lou hahsa a kisei lai tan. Tahsa lam Israel le lhagao lam Israel hahsa a kisei lai tah hin. Hoitah isim a le khun, chule khun, i Pathen u, ahilou le eiho jouse hi Christa jal a namlhan ihiuvin, Christa jal a leng thempu ihiuvin, Christa jal a eiho jouse hi Pakai gou lo ding ihiuve ti hi imudoh thei uvin ahi. Hijeh chun Bible chang chun ipi asei em tia ahile, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chun nonnom ahi. Ivangpha uve, mongphung Pathen ini neilou u. Ivangpha uve, gul Pathen ini neilou u. Ivangpha uve, hatchungnung Pathen. Mun jouse a um, thil jouse hi kikhel ti ineilou Pathen inei u hi ivang u pha ahi. Achaina langa dingin, Genesis bung 28, chang 10 a kona 22 isim a le, Jacob chu apa a kona ajam a, apu Laban te lang ajot thusim imu diu ahi. Asopipa Esau akichan, thi dinga um phat in ajam in ahi. Ajam a le, hiti um ahi chu. Mun khat na hi chol val intin, ni lhum ding phat na hi song khat alah a, akikhap ahi. Song khat alah intin kikhap intin, a imut na le jan a hi mang anei chu. Amang a hi van kot kihong intin, lei kidon tin, leiset a hi kidomat intin, vana kona hi vantil te kumsuh uva, kaltou uva, hiche vankot a hin Pathen atou e ti chu. Pathen chun ipi asei em tile, Abraham Pathen, Isaac Pathen kahi, nachena gam hi kapeh ding ahi, tia hi jana hi Pathen in amanga thu ahin sei chu. Ahile chai ahung kithodoh phat na hi Jacob hi kidang asah val intin, hiche lai a umna lukhap chu aman thao asun a Pathen ahou ahi. Jacob in song akikhop in Pathen akimun ahi. Samson in Delilah pheiphung akhop in chonset akibol doh ahi. Ajou khat toh le tuni jan le song ani kikhop get uvin atin. Jacob bol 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 e atin. Hahsa san nan kucha uvin nachate neocha cha un song po ni khop sah uvin. Chu chu Bible interpretation bol dan iti tiu chu hung hi chu. Eiho chu chat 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 iti u. Bible chang chu in sim suh le, Jacob in asei chu, Pakai Pathen in hitia eikimupi a, kache a, kalamlhung a Pathen eichen a le, then the Lord will be my God. Hiche Pakai chu ka Pathen hiding ahi. Ahilou le, hiche Pathen chu Pakai hiding ahitai asei chu. Hiche laiya pat a khu, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen kiti ahi. Jacob in Pakai Pathen chu ka Pathen ahi tia accept abol masanga khu Abraham Pathen, Isaac Pathen akichai ahi. Jacob jaolou ahi. Jacob jaolou ahi. Bible a hi Genesis a in tou sim uva hi, hiche lai Genesis 28 ahi. Verse 10, 11, 12 lai chan a khu Abraham Pathen, Isaac Pathen in Jacob Pathen kijih lou ahi. Amavang ama le ama hung kiphal lhah a, hiche Pathen chu kei dingin ka Pathen hintin, ka Pakai hintin tia accept abol a kona khu Bible pumpi ti ding ham, tuchan a taona iman u chu la, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen itia itao u hi, Jacob in Pathen akimu jeh a ahi e. Pathen kimu lou hile Jacob Pathen kiti lou lai ding ahi. Hibang chun inam sung uva eiho jong hi Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen hijongle Kukite Pathen hinam ti question ahi. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen hijongle Onkho Pathen hinam ti question ahi. Hiche masang chu blessing tamtah chang ahi chu. Apu apa jal a phatthei chang hi chu. Abraham phatthei chu la, Isaac phatthei chu, Jacob achapa han, atupa han chu anehchai jou lou chu la. Tulai mi tamtah in veleu hen phatthei chang atam atam chu. Ama la hun kikhom kha lou. Pathen thu la he kha lou. Ahivanga phatthei chang chang jing ti um ahi chu. Ikhol, ikhol a le, anu taona hat jeh, apa Pathen ana but jeh, apu ten Pathen ana bel jeh, Pathen henga maicham ana kisempeh peh jeh, ama phatthei chang. Phatthei chan hi pengthah hilou ahi. Eiho lah dan a chu khat in jeep akichol a, ama pi khu pengthah hin ti kiti. Ahung inchen thim a le Pathen in apui dan u hi o ti chu. Ahivangin, kei jong nang jong, abang chu lasah them ding, abang chu thusei them ding, thusei them jouse hi pengthah kihilou ahi. Lasa them jouse jong chu pengthah hilou maithei ahi. Vaibol them jouse jong chu pengthah hilou maithei. Chu jouse ikhol ikhol a le, leilam phattheina ho ana hi ji chu. Ijat ham khat hi. Hijeh chun Muslim ho namu a, Hindu ho namu jongle, phatthei chan dan dan chu kidang ahi chu. Hiche phattheina hi leiset a hi um ahi. Hijeh chun Jacob chu ahile Pathen in amangcha in, Jacob jal in Israel gam nation chu, Jacob a kona Israel hung kisoh a, Pathen in amanchah ahi. Pathen hin manchah mo neilou ahi. Achal jong aman, sangan jong aman, song jong aman, thing jong aman, tui jong aman, manchah mo neilou ahi. Pathen in amanchah soh kei ahi. Akisei chu, amanchah hon, imanchah u hi Pathen thu toh kitoh hen kiti ahi. Bible toh kitoh hen kiti ahi. Peter le John an school lekha simlou ahi, Pathen in amangin ahi. Amos themgao hon lei bol ahi, Pathen in amangin ahi. Pathen in amanchah ahi, lekha helou jong amanchah ahi. Kihe ahi. Hiche bana chu, jih ding, khoi ding, constitution tama jih ding ahi phat le Mosi aman ahi. Paul aman ahi. Ahi chu Mosi chu country thum, nam thum chihna neipa chu. Hiche Old Testament, Israel miten asei u amaho dinga constitution tabang. Hiche Pentateuch hi ajih doh ahi. Abana New Testament a Rome a kona eihon ivet uva, Philemon chan chu Paul in, Paul chu koi ham? Rome mite chihna dimset, Hebrew mite chihna dimset, Greek mite chihna dimset. Pathen in manmo anei poi, aching jong, angol jong, lekha them jong, athem lou jong aman ahi. Amavang nangin, lekha them ho bou Pathen aman ahi nati phat le, nadih lou ding ahi. Nangin lekha them ho hi Pathen manchah ahipoi nati le, nadih lou ding ahi. Hia chu, eihon ilah diu dan hi, hatchungnung Pathen hi, thil jouse he, ima jouse bol thei ahin, Jacob in pan alahna chu ahile Pathen akimu phat in ama hatah in apangin Pathen manchah ahi. Tunia jong class 5 nahi maithei, class 2 nahi maithei, Pathen in naman thei ahi. Namanna a chun Bible toh kitoh hen kiti ahi. Hijeh chun BD nahi louva le, MTS nahi louva le, Pathen thu sei hih in kiti hilou ahi. Pathen natong hih in itiu hilou ahi. Pathen in naman thei ahi. Pathen in naman ahile, Bible toh kitoh in mi hil in. Chiu te, ajeh chu hiche Pathen thu ahi. Hia chu iche phat ule, Pathen natahsan a le athu jong nachepi ngai. Hia chu Bible chang in ipi asei em tile, avel in gah tahlang leu hen, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuvin, Pakai in agoulou dia alhendoh mite ahiuve, ti chu. Pakai in agoulou dinga eilhendoh chu. Nikhat tengle Pakai gou jouse ilo diu chu. O, Hebrew lekhabu lang ivetna le, hitobang huhhingna loupi hi nahsah mo leu hen, iti isochat diu ham ti chu. Hibang huhhingna loupi hi nahsah mo le iti isochat diu ham ti khun asei chu. Huhhingna nei tengle lhagao va mahol kinam, Pathen cha jong kihi, chujongle Pathen goulou ho jong abona lo ding, vangam ilhun phat ule, Pathen gou jouse eiho gou ding chu. Ahi chu la chan ve leu hen, Satan hin gou ana lo chu. Satan hi vangam lut nom ding ahi. Keima lungngaito in. Ajeh chu vangam a ana um kha ahi. Pastor hon vangam thu kasei uvin ka um kha pouvin ahi. Pastor hon damun meidil thu kasei uvin kamu kha pouvin ahi. Ipi dinga kasei u ham, Bible a kisei jeh a, hung kisei son ahi. Amavang Satan hin, Bible a kijih le kijih lou le, Satan hi vangam a ana um kha ahi. Pathen hatna jong amu, ahoina jong abona vangam nopna amu ahi. Amavang amapa hi Pathen in kot akha ahi. Hia chu Ephesi bung 2 chang 8 in ipi asei em tile, lungset mana tahsan vanga huhhinga um ana hiuve. Lungset chu Pathen in alungset jeh a Jesu Christa chun eihuhdoh uva, nangin natahsan jeh a, Pathen lungsetna le mihem tahsan chu akigop tengle huhhinga imu ahi. Satan hin Pathen atahsan ahin, Pathen in alungset lou ahi. Hia chu lungsetna le tahsanna chu kipelto ahi. Hia chu Satan vangam lut thei lou ahi. Tua jong Pathen in eilungset u hin, mihem nahina a le, ihina a le Pathen eilungset u hin, nangin natahsan a nache le, Pathen cha nahi ding ahi. Amavang chu Pathen nalungset jongle, natahsan langa nakoi a le, Pathen in nalungset jongle, Pathen cha ihi thei lou ahi. Hichun Pathen lungset mana tahsan vanga huhhinga um uva Pathen cha ihiuva, hiche Pathen chu i Pakai u ahi ahi. Chutile chun goulou ding jong ihiu ahin, chutah le leiset a jong anunnom nam ihi diu ahi ti hi. Tuni jingkah phatna kitilkhounau hen lang iseidoh jouse u bonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh cheh tauhen.